皆さん、こんばんは。Web3 東京のゆうたです。本日はよろしくお願いいたします。Hi, everyone. This is Yuta from Web3 Tokyo Interview series. Thank you so much for coming. All right, so I guess we'll just get started. So before we go right into the session with Nurstar, I just wanted to introduce a little bit ourselves. では、ニュースターさんの、ご紹介の前に、先に、Web3 東京の自己紹介を少しさせていただければと思います。私たちの目的としては、下に書いてある日本と世界の Web3 をつなぐということで、今回の活動をさせていただいています。ですので、世界で、活動している、有名なプロジェクトさんでしたりとか、注目を浴びている、プロジェクトをお呼びして、彼らの技術でしたりとか、エコシステムについて、インタビューをしていくというものになっています。So as written on the slide, so our goal is to bridge the gap between the Web3 in Japan and the world. So we invite world-class projects and community members to come on board and talk about the ecosystem and the technology. And we try to translate into Japanese so that we can hopefully bridge the gap between the world and the Japanese market. All right, so without further ado, let's get started. So today we have StarkNet for everybody.from Nurstar. So, では今日は、ゼロ知識証明 L2 StarkNet を紐解くということで、Nurstar さんをお呼びしています。Hi, Nurstar. Hello, hello. Hello, hello. One sec. こんばんは。はじめました。Nurstar です。誘ってくれてありがとう。I'm very happy to be here. Sorry for my Japanese. How are you? Hi, great. Thanks for coming. It's a pleasure. Thanks a lot for inviting me. Pleasure as well. 今日は、来て、呼んでくださってありがとうございますというふうに、ご挨拶いただきました。そして、もう一人、今日も、ゲストをお呼びしています。So we have a guest, Nurstar as well as 加藤さん。He is our co-MC with me, so he's gonna do the QA session later on with me. So he's my business partner. では、今日は、加藤さんもお呼びしてます。後で QA もご担当させて、ご担当お願いしてます。加藤さん、今日もよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。トークンエコノミストスケーラブリー株式会社の加藤です。後ほどの Q&A セッション担当させていただきます。今日もどうもよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。では、早速始めていきましょう。So let's get started with the interview. So before we get into your presentation, would you mind introducing about yourself and your background a little bit? Sure, absolutely. Well, I'm Nurstar, and I'm a community builder and content creator who's very active in the StarkNet ecosystem. And I began my crypto journey in 2019 as I began investing into Bitcoin and Ethereum, and had some money to invest, but obviously I didn't want to lose it. So it was clear to me that in order to mitigate the investment, I had to start researching the technology behind these assets. And that's how I began, going deep into the rabbit hole. And I began studying a lot about the matter. I began attending a blockchain academy, an online blockchain academy, where I attended different courses and workshops about Ethereum, Bitcoin. I also attended a course to become a Solidity developer from scratch. It took like 4 months. And, even though I didn't turn that into a developer career, it helped me a lot navigating the space, because obviously I was lucky enough to experience, DeFi summer and all the different phases of the past bull market. So the NFT phase, the metaverse phase, and the overall bull market. I learned a lot from the past few years. And basically, obviously, I spent a lot of time researching different projects and making some small investments. And at the end of the bull run, I decided, to start creating some content, because creating content is something I really like, and I also wanted to give something back to the to the blockchain technology, to the blockchain field.
And that's how I began creating content about StarkNet, but we'll be speaking about that in the next question. ありがとうございます。では、まず最初に、インタビューを始める前に自己紹介をお願いしますということでお願いしました。で、彼はコミュニティビルダー、スタークネットのエコシステムでのコミュニティビルダー、またコンテンツクリエイターとして今活動されているそうです。で、その仮想通貨の業界、Web3 に入られたのは2019年っていうふうにおっしゃってまして、皆さんも、たくさんの方を経験されているんだと思うんですけども、ビットコインやイーサリアムの、投資家ですね。投資っていうところから入ってきたんですが、少しずつ、よく調べているところで、技術をよく知っていないとなかなかこの業界は難しいというところで、ブロックチェーンの技術についてもたくさん勉強するようになったそうです。で、そこからどんどんなだれ方式に、沼にはまっていったっていう感じだというふうにおっしゃってたんですけども、そこからたくさん勉強されたみたいで、オンラインでの、ブロックチェーンアカデミーという、講師を受けられたりとか、様々なコース、ワークショップ、イーサリアム、ビットコインとか、たくさんのものをご経験されたそうです。その中で、またソリディティ、イーサリアム系の言語ですね。ソリディティの勉強も、1ヶ月ほどして、エンジニアという、お仕事にはついてないみたいなんですけども、エンジニアの、言語ですね。ソリディティを勉強することによって、このブロックチェーン業界を、自分がどういうふうにやっていったらいいかっていうところにも、知識として持っててすごく良かったっていうふうにおっしゃっています。で、この、市場 Web3 の業界、皆さんもご存知の通り、たくさんの、ブルーマーケットとか、波があったりすると思うんですけども、そういうところの、なぜこういうふうな市場になっているのか、ないしはメタバースだったりとか NFT とかたくさんのトレンドが出てくると思うんですけども、そういう中でも、技術的なことを分かっていることで、その市場がどういうふうになっているのかっていう詳しく分かっていくことができるというふうにおっしゃっています。で、今はたくさんのプロジェクトをリサーチされている中で、もちろん投資もされているんですけども、今どちらかというと、コンテンツクリエイターとして活動するところが主となっているそうです。で、これに関しては自分が大好きなこの Web3 のブロックチェーンの技術でしたりとか、コミュニティの皆さんに何か自分も還元したいということで、始めて、今回のコンテンツクリエイターというふうに開始されたそうです。Well, thank you very much. So can I ask you a little bit more about yourself? I just wanted to know, how you got into this StarkNet ecosystem. Would you mind elaborating that a little bit? Sure, absolutely. As I was saying during, it was March 2022, more or less, and even some months earlier than that. I wanted also to start creating content about blockchain and the Web3 space, and also in the year earlier. I had the opportunity to start, experiencing the scaling ecosystem, all the scaling solutions that were starting to be deployed on top of Ethereum. So Arbitrum, Optimism, ZK Sync Lite, which is now ZK Sync Hera, and many others. And I also experienced in a very early phase in spring 2021 with one of the first, let's say, scalability experiments, which turned out to be very successful, which was the StarkX scalability engine, which was used for powering dydx. And it was the time when the gas fees on Ethereum were rising a lot. And dydx decided to deploy on this scalability engine created by the Starkware company. We'll be speaking about later on. And it was for me was very mind-blowing to use this exchange where the gas fees were basically nothing. They weren't existing. It was very cheap and it was very fast. So it was my first experience, my first scaling experience. Although StarkX cannot be defined a layer 2 in the old decentralized way, because it has some centralized options for the dApp. It is more a scaling solution for enterprise, let's say. But it was a scaling experience after all. So I remembered myself of this StarkX experience. And I also, I made my researches about the tech behind StarkNet.
And in the end, I decided also I'm very familiar with all the scaling solution, and as a private investor and user, I like playing with everything. But also I was very fascinated by StarkNet and by its growing and very exciting community. So I decided to start creating content on StarkNet. And my first type of content, which is also one of my, like my, let's say my presentation content, the content that presents myself the most, is the daily recap of the previous day on StarkNet, which is a daily thread where I aggregate some of the most relevant news of the day, of the previous day on StarkNet. And I've been doing it since March 2022, every 6 days per week. And it is something that that people and the StarkNet community really likes. And I received a lot of support from the community, and I also collaborated with some projects and with Starkware, and I also began creating different kind of contents, such as a Twitter space show called Star Cafe, where I interview the personalities and projects from the space. And I also host a Spanish-speaking show called Hablando de StarkNet, speaking about StarkNet, which takes place twice a month. And lastly, I also have a very strong relationship with the StarkNet Japanese community. And there are some very talented guys, Japanese guys in the community, and one of them is Tetris, with whom we also did. We've also been doing twice a month or once a month, depending on the month. We do a Twitter space where a bilingual Twitter space where we sum up the most important news about StarkNet in both English and Japanese. And overall, I really like the StarkNet community. I think we have a lot of potential. And as we'll be talking on later on, you will also see a lot of potential in the tech and in the projects being built on top of it. ありがとうございます。では、もう少し自己紹介のプラスで、なぜスタークネットのエコシステムに入られたのかっていうところを、お伺いさせていただきました。で、実は2020年の3月頃に、このブロックチェーンだったりとか Web3 に関してのコンテンツクリエーションを始められたそうです。で、この時に、スケーリングソリューションっていうもの、今回のスタークネットもそうなんですけども、スケーリングの、アービトリウムとか GK シンク、後々に GK シンクになったものとかが、没頭してきて始まった時だったんですけども、この時に出会ったのが、StarkX という、このエンジンですね、機能というか、プログラムを、出会ったそうです。で、これが、気になった理由の大きな一つとしては、dydx さんが、こちらの、StarkX を使うことで、スケーリングしたっていうことを、体験されたそうです。で、もともとその時は、ガス代が非常に、イーサリアムのガス代がすごい高い、時期でしたので、エクスチェンジでトランザクションを起こすにもたくさんの費用がかかっていたそうなんですけれども、今回の、dydx さんが、StarkX のエンジンを使うことによって、ガス代がほとんどかからない状態でトランザクションをできて、かつとても早くトランザクションが実行できるというところで、初めてのこのスケーリングソリューションを体験されたそうです。で、ここでとても感動して、ようやくこのスタークネットって何なんだろうって気になって、ここでリサーチをたくさんされていたということです。で、もちろんこの StarkX っていう、ものに関しては、L2 とは言ってるんですけども、エンタープライズ向けのものなので、なかなか完全に分散化されているものではないんですけども、とはいえこのスケーリングソリューションを作っている StarkX とても素晴らしいものだということで、どんどんリサーチを始めていってコンテンツを作られていったそうです。で、また、この StarkX のコミュニティ、とても、成長するスピードが速くてですね、コミュニティもすごく素晴らしいものがたくさんあるそうです。その中で、今回のニュースターさんが行っていることとしては、もうほとんど週6日間、ほぼ毎日ですね、毎日のデイリートレンドだったりとかの情報を、もう毎日、それこそ2022年の3月から、ずっと発信することによって、コミュニティの皆さんに受け入れていただいたりとか、あとはスタークネット自体とも、交流を交わすことによって、コミュニティでの、結構いいポジションを作られているということです。
で、あと他にやってることとしては、ツイッタースペースでの、月2回ぐらいですかね、スペイン語の、話者の、方との、そのトレンドの話だったりとか、あとは日本のコミュニティも結構スタークネットさん大きいそうで、たくさんの優秀な方が日本にもいらっしゃるというふうにおっしゃっていただいたんですけども、その中でのテトリスさんという方かなと一緒に、月1程度で、大体日本語と英語、バイリンガル両方の言語で、スタークネットでのトレンドだったりとか、ニュースとかアップデートだったりとかをお話を、している活動をされているということです。なので、スタークネットも、コンテンツクリエイターとしてたくさん、やられてそうですけど、日本にもたくさんね、活動されているそうです。ありがとうございます。Thank you so much. So that's so exciting. I want to know a little bit more about you in Japan in a little bit, but let's get on with your presentation first, right? Absolutely. Yeah. So let's start with the presentation. Yeah. Do you want to share the? Okay. Yeah. Very good. So yeah, we start with this presentation is named also after a YouTube course that I did about StarkNet, which is called StarkNet for Everybody. You can find it on my YouTube channel, Nurstar. And there you will find like an 18 classes course where you will learn about StarkNet from scratch. And it is also very suitable for beginners. And I mean, for everybody, for beginners, for developers who would like to start experimenting with StarkNet, and for investors. It is an onboarding course. So it will take you a very short time in total. We're talking about 1 hour of content in total. So it will be a very fast and helpful resource to help you out onboarding StarkNet. はい。では、プレゼンテーションの方に早速入っていただくんですけども、今日の、プレゼンテーションの名前、英語で言うと、StarkNet Made Easy, StarkNet for Everybody というふうに、タイトルをつけていただいてるんですけども、これ実は、ニュースターさんの YouTube の、チャンネルでもこのコースを、実際にコンテンツとして作られています。で、これはだいたい18ぐらいの、短いビデオ、僕も予習の際に使わせてもらったんですけども、18の、クラスというかビデオに分かれてまして、もう本当、初期的なもの、スタートのところから、ビギナーの方向け、ないしはデベロッパーとかインベスターの方、投資家向けに、どういうふうにスタックネットってどういうものなのかなっていうのを、分かりやすく解説したシリーズになっています。で、こちら、一つのビデオだいたい2、3分だったと思うんですけども、合計で1時間ぐらいのコンテンツになっているので、よりたくさんの方に見ていただけるかなと思います。Arigatou gozaimasu. And yeah, as I said, I already introduced myself. So if you want, we can skip to the next one. Okay, very good. So we start with introduction about StarkNet. So we'll learn what StarkNet is. StarkNet is a permissionless, so a decentralized scaling solution that operates on top of Ethereum. Of the Ethereum, also called Ethereum is referred to as L1, and StarkNet is one of the L2s that is building on top of Ethereum. And StarkNet is a ZK rollup. But what is a ZK rollup? A ZK rollup, we'll be explaining that later on. And StarkNet is a ZK rollup that uses a type of zero knowledge proofs called validity proofs. And basically with this proof, you can guarantee computational integrity, and you can fold and roll big groups of transactions into these Stark proofs, and then you can send them to the Ethereum L1 blockchain to be verified. And the type of validity proofs used on StarkNet are named ZK Starks, and which is a ZK technology developed by Starkware, and one of the founders of Starkware is one of the inventors of this technology of ZK Starks. ZK Starks were battle tested and experimented in one of the first times with StarkX that we talked about earlier. And so they've been experimenting with, they've been using ZK Starks for almost like for 3 years. And yeah. ありがとうございます。
では、まず最初に簡単にスタークネットとはというところでご紹介させていただくんですけども、記載させていただいている通り、スタークネットはイーサリアム上、L1 と呼ばれているんですけども、で稼働するパーミッションレスなスケーリングソリューションというところで、レイヤー2というところの技術になっています。で、彼らが使用しているのは、これ ZK ロールアップという技術なんですけども、その、詳細は後ほどご紹介しますが、その中でもバリリティプルーフっていう種類のゼロ知識証明を使用しているそうです。で、これの特徴としては、本当にたくさんのトランザクション、大きなトランザクションを一つにロールアップ、まとめることで、迅速に L1 の、レイヤー1のイーサリアムに通信ができるよっていうところで、これをすることによって、またコンピュテーションの整合性も保証ができるというふうになっています。で、また、このスタークネットで使用されているバリディティプルーフっていうのは、ZK スタークと言われている、ものになっています。で、これは、後ほど紹介もありますけども、スタークウェアっていう、組織、会社が、作ったものになってまして、こちらは、3年間ぐらい、このスターク X の、スケラビリティのバトルテストで、何回もテストされて、確実に使えるものというところで、開発している、ゼロ知識の技術になっています。Okay, so right now we'll be speaking about StarkNet, sorry, once again. We just unveiled some details about it and some stats. These stats that you will see are a bit old, so they must be higher by now. And anyway, as I was saying, StarkX is one of the most used and successful, it is used by, was used by some of the most used and successful Web3 dApps that have deployed on StarkX in the past 3 years. And some of them are Sorare, which is a football and sports card game. That is very famous, has become very famous all around the world. They sponsor a lot of football leagues and so on. Then also Immutable X decided to build on StarkX, and they're NFT and gaming focused scalability solution. And Renofy focuses on is a dApp, is a DeFi platform. And also Apex and Canvas, they're DeFi players. Apex is a decentralized exchange. And well, as you can see, we're already talking about more than 900 billions of cumulative trading being settled in StarkX. So more than 500 millions, almost 500,000 transactions, and hundreds or 100 of million of NFTs being minted using StarkX. ありがとうございます。ではちょっと、数字の方でスタークネットの紹介をさせていただきたいんですけども、もう本当にユーザー数が多くって、結構有名なプロジェクトさん、DEX さん、DApps が、スターク X 上にデプロイ、こちらのプログラムを使って、たくさんのプロジェクトが、デプロイされているということです。で、左から順番に軽くご説明すると、Sorare っていうのが、ファンタジーサッカーの、NFT のプロジェクト、とても有名な、サッカー選手がたくさんいるゲームなんですけれども、Sorare さんでしたりとか、Immutable さんは、ゲームに特化したスケーリング、プロジェクト、ないしは dydx、さっき言った、エクスチェンジですね。だったりとか、Reno、DeFi、また Apex、Canvas っていうところも、DeFi というプロジェクトになっています。ここは DEX ですね。失礼しました。Canvas さんとかは DEX っていう風になっています。で、本当に、たくさんの総取引量、9500億ぐらいかな。957ビリオンは、の総取引量があったりとか、大体の総ロックバリューとしては、5億ぐらい、5億ドルですね。で、ミント数とかの NFT に関しても、1億を超えるたくさんの方が、この、スタークネットを使って、トランザクションないしは活動されているということになっています。So now we'll be speaking about Cairo, which is the programming language being used on StarkNet. And maybe you might be wondering that, you must have heard a lot about Solidity, which is the programming language used to write smart contracts on Ethereum. And, you will ask yourself, why Cairo? Why another programming language?
and it is due to the fact that StarkNet is a non-EVM scaling solution, which means that StarkNet has its own virtual machine. EVM stands for Ethereum virtual machine, and StarkNet has got its own virtual machine. And on the other hand, so there are EVM compatible ZK rollups, and there are non-EVM compatible ZK rollup. And StarkNet is one of the latest one. Also, we'll be talking about let's say a use case, a ZK EVM being built using Cairo. So something that is compatible with the Ethereum EVM and which is written with Cairo, and it is being built on top of StarkNet, and it is called Kakarot. Anyway, Cairo is this programming language that is very similar to Rust. For the developers will know what I'm talking about, and even though it is it is not Solidity, but it is a, let's say, a language that offers you the opportunity to create more advanced smart contracts, and it enables you to use a native account abstraction. We'll be talking about that later, and therefore it is a more modern language and a more flexible language, and so it is very powerful. And even though it is obviously for Solidity developers, it takes a little bit to get used to the language, but still it is very, very powerful, and people are falling in. I mean, developers building on StarkNet really like it, and obviously we are trying to tell the other developers that even though StarkNet doesn't use Solidity, it's still something to have a look at and to experiment with Cairo, and also with the Kakarot ZK VM being built using Cairo. では、ちょっとプログラミング言語の話になるんですけども、StarkX と StarkNet で使われている言語は、Cairo というものになっています。で、皆さん、イーサリアムのプログラミング言語といえば Solidity というふうに、聞かれる方たくさんいると思うんですけども、また違う言語、なんで Cairo っていうのを使うのっていう方、たくさんいると思います。で、これはなぜかというと、StarkNet は、EVM の、スケーリングする、EVM 専用のものでは実はないんですね。何かというと、それ自身、StarkNet 自体が、それ自体がバーチャルマシンという、独立のものになっています。で、逆に、独立のものになっているんですけども、EVM コンパティバル、EVM にも対応できる、ものというふうになっていますので、この StarkNet を使うことで、EVM、イーサリアム上にも書けるよというふうになっています。で、この回路というものは、ラストっていう、プログラミング言語、聞いたことある方もいらっしゃると思うんですけども、ラストととてもよく似ているものになっています。なので、もちろん最初に、お勉強する際は、ちょっと時間かかると思うんですけども、すぐに慣れていただけるようなものになっています。で、これは、たくさんの機械でしたりとか、もうより詳しい、より詳細な、スマートコントラクトをかける言語になっていますし、また、ネイティブアカウントアブストラクションって、後ほど少し紹介するんですけども、そういったこともできるような言語になっているので、よりモダン、より新しくて、とてもフレキシブルな、プログラミング言語、回路になっています。なので、先ほど申し上げた通り、少し、慣れるまでに時間がかかると思うんですけども、これを学ぶことによって、たくさんのデベロッパーの皆さんは、より柔軟で、より詳しい、いいスマートコントラクトがかけて、たくさんの方に愛されるものになっています。Okay, so Cairo is also a Turing complete language, and that allows developers to perform any kind of computation. And as we were saying, as we've already said, it is used to write smart contracts on StarkNet. So we've already spoken enough about Cairo. ちょっと、話が重複しちゃうので、短くするんですけども、回路はチューリング完全言語ということなので、デベロッパーの方、たくさんの、活用方法がありますよということになっています。はい。では次に移らさせていただきます。So let's speak a bit about the current state of the StarkNet network, because actually in the last month, StarkNet has changed a lot
when it comes to performances. Because the last month, something very important happened, which was called the StarkNet Quantum Leap, which was a new version where basically the virtual machine, the Cairo virtual machine, passed from being written in Python. Sorry, the virtual machine, the StarkNet virtual machine was turned into before that it was written in Python, and it was turned into a Rust powered virtual machine, and basically this gave a lot of performance to improve the performance of StarkNet dramatically. So it increased the transactions per second statistics on StarkNet, on the network, and obviously right now StarkNet has become very fast and also cheaper. Therefore, it has become competitive also compared to the other scaling solutions such as Arbitrum, Optimism, zk-Sync, and so on. Because before that, before July, let's say, StarkNet was still was quite slow, because there were a lot of experimentations, and the core team was working very hard to make this switch into a Rust machine. And that's pretty much what happened. And right now we are very happy because we've been waiting for this version for a long time. And right now we have a product which is ready also for mass adoption and to express its full potential. And as you can see, the mainnet version 0.12.0 here happened last month, and right now actually we have the following version, the 0.12.1, which has been deployed on testnet last like 2 days ago, and it enables some improvements on the Quantum Leap version, and also in the next versions, as you can see here on the right, here on the dark dashboard, there will be in the next quarters other versions of StarkNet will be deployed, and this will improve StarkNet further, and it will make it faster, cheaper, and very competitive with as a product. はい。では、スタークネットの状態、現状どういうふうになっているのかっていうのを少しご紹介させていただきます。で、スタークネット実は、先月ですね、とても大きな、パフォーマンスに関する変更がありました。で、これがスタークネットクォンタムリープっていうふうに呼ばれているものなんですけども、今まで、先月まではバーチャルマシンが Python ベースだったものが Rust ベースに、大きく変更がかかりました。で、これをすることでパフォーマンスが大きく上がったというふうになっています。で、これがどんなものかっていうと、トランザクションスピードがかなり上がったことと、トランザクションにかかる、コストですね。それがとてつもなく安くなったというふうになっています。なので、他の競合である、アビジュームとか、zk-Sync さんとか、そういうところに関しても、速さだったり、その値段のコスト感でしたりとかっていうところも、とても、競合優位性が取れているのかなというふうに思っています。で、先月までその更新がかかる前は結構遅くって、遅いと言っても、早い方だったんですけども、スピードも、今よりも全然遅くって、またたくさんの、いろんなトライアルが行われていたんですが、モカーチームのこのスイッチに対する研究だったりとか、取り組みによって、かなり、技術的にも、スピード的にも、パフォーマンス的にもかなり改善、向上しているというふうになっています。で、また、これをすることによって、マスアダプション、本当に、これからたくさんの方がブロックチェーンを使われていくようになると思うんですけども、マスアダプション対象の方にも、使いやすいスピードだったりコスト感にもなっていくのかなというふうに思います。で、今左側なんですけども、0.121 っていうところ、120かっていうところにいるんですけども、
これが今テストネットの、状態で、ちょうど2日前に、始まったっていうところなんですけども、これからどんどん更新をされていって、右側の表を見ると、次のクォーターですね、にもまたたくさんの、アップデートがありますので、これからどんどんさらに早く、さらに安く、技術的にも向上していくというところで、これからもスタークネット、とっても注目できる、プロジェクトになっているかなというふうに思います。So right now we'll be speaking another very important piece of the StarkNet decentralization roadmap, which is the StarkNet governance. Because obviously StarkNet being a solution whose tech has been obviously developed a lot by Starkware, which is by the way an Israeli company. As I said, they're behind the ZK Stark's technology. And, but Starkware, when created, let's say, StarkNet and the technology behind it, they wanted to become, a decentralized scaling solution. So obviously, right now, they're working, they want to handle most of the decision making and eventually all of it to the, to the StarkNet foundation and, to the delegators and to the whole StarkNet community. And in November 2022, the creation of the StarkNet Foundation was announced, and this was the first phase, the first step of the StarkNet governance process in order to decentralize StarkNet. And also following steps towards centralization were the fact that the programming language, the documentation also about the programming language was open sourced, such as also the the sequencer is going to be open sourced, and also the StarkNet token. But be careful what I'm saying. The StarkNet token has been deployed on Ethereum, and it will be used to govern the the governance. It will be used for the governance, but it is not for sale yet. So we don't know when it will be. Let's say it will be active and it will be live on trading. It will be used, let's say we don't know when the sale will begin. Sorry, not the sale. When it will be active. Let's say. So for the time being, it is sitting on the Ethereum. It is deployed, but let's call it inactive. So be careful of anybody promising you StarkNet tokens, because they would be scammers, and just focus and be careful and follow the StarkNet official, the StarkNet and the Starkware officials pages. Be aware of impersonators, and yeah. Having said that, I would like to also add that as the parallel to the foundation, also the governance process consists also in voting, for the important steps, important decisions that will be taken during the StarkNet governance, and these involve a lot of delegators, and I'm also going to be one of them, and part of the tokens that will be handled by the governance, their voting power will be delegated to these delegators. So this will be very interesting, because the StarkNet Foundation will delegate some of its voting powers to representatives of communities. So also like myself and other projects and so on. So this will help StarkNet and its governance process decentralize even further. And yeah, and then the governance and the voting process consists that, first of all, a proposal has been written, a proposal has been put into vote. An example could be any StarkNet new version. First of all, you need to vote, especially when you need to deploy it on mainnet. Okay, when you need to deploy on mainnet, first of all, you need to submit it to a vote. And obviously, if the for motion wins, it will be deployed on mainnet, I think, within a week from the vote. And this is how, more or less, obviously, how the
StarkNet governance and the StarkNet Foundation work. はい。では次は、スタークネットのガバナンスというところについて少しお話しさせていただきます。で、これはスタークネットもともと結構中央集権的に始まってはいるんですけども、これ実は、スタークウェアっていうイスラエルの会社が、もともと作っているところなので、ちょっと中央集権的なんですが、彼らの目標としては、必ず分散的なコミュニティによって運営されていくものに変えていきたいというふうに、考えているそうです。なので、とても大きなことが起きたのが、去年2022年の11月9日にスタークネットファウンデーションという、財団ですね、の、設立がアナウンスされました。で、これが分散化における大きな第一歩というふうになっています。で、この財団の、取り組みとして、プログラミングの言語がオープンソースになって、例えばシークエンサーとかですね、そういうものがオープンソースで見えるようになったり、使えるようになったりというふうになっています。また、ガバナンストークンとなるものが、イーサリアム上にデプロイはされています。で、ここで皆さん少し、気をつけていただきたい注意点があるんですけども、イーサリアム上にデプロイはされているんですけども、このトークンはセールには売買できないように、取引できないように今なってますので、もし万が一、例えば SNS、Twitter とかで、このスタークネットのガバナンストークン変えるよというふうな、メッセージなどが来ましたら、それは必ず無視するようにしてください。今は、これ、インアクティブ、アクティブな状態でなくて使えなくて、デプロイはされているけど、売りには出されていない状態ですので、そういったメッセージがある際は、先の場合が、大きい可能性がありますので、とても気をつけていただきをお願いします。で、必ずスタークウェアでしたりとか、スタークネットのオフィシャルのツイッターとかソーシャルメディアアナウンスを必ずフォローしていただくようにお願いします。なので皆さん、スキャムには気をつけてくださいね。はい。で、また、付け足しなんですけども、このファウンデーション財団のガバナンスとして、必ずボーティングというもの、投票ですね。投票することによって、どんどん判断、ディシジョンメイキングをしていくというふうになっています。で、また、このディシジョンメイキングをする人たちは、デレゲーター、ニルスターさんもそのデレゲーターのうちの一人になるそうなんですけども、デレゲーターの方に代表して、そのボーティングをしていくというふうになっているそうです。なので、このファウンデーションが、代表者という方を、プロジェクトだったりとか、ニュースターさんみたいな個人でしたりとか、エコシステム内で活躍されている、方々に、委託をして、ディシジョンを、判断をつけていく、ボーティングをしていくということになっています。で、このプロセスとしても、プロポーザルですね、変えたいことでしたりとか、更新したいもののプロポーザルが、サブミットされて、で、その後ボーティングを経て、大体、4モーションぐらいで完結するんですけども、プロポーザルから大体デプロイまでに、判断が下るまでに大体1週間前後というふうな、メドで考えられているそうです。All right. In the coming slides, we'll be speaking about the StarkNet landscape and some of the projects that are building on top of it, and we'll proceed based on primitives and on fields, let's say. And here, it is a picture showing some of the projects that have been very active on StarkNet, and I'm sure by the time I'm speaking right now, there are many more projects deployed on StarkNet, as these slides were made 2 months ago. And having said that, we can switch to the. You can say you can translate this, and then we can start with the session about with the slide about StarkNet wallets. はい。では、次にスタークネットのランドスケープ、エコシステムこんな感じだよっていうのを、これちょっと2ヶ月前に作った若干古めの資料になってしまっているので、皆さん今もう今日だともっとたくさんのプロジェクトがスタークネット上にデプロイされていると思いますので、もっともっと大きなエコシステムになっているはずです。で、これ、もちろん、詳しいことを少しお話しするんですけれども、このように本当にたくさんの種類の様々なプロジェクトが、スタークネット上にデプロイされてますので、とても盛り上がっているコミュニティ、エコシステムになっています。So, we'll be speaking a bit about wallets. As we were saying, StarkNet, seeing that it's not a non-EVM compatible solution, the wallets had to be also designed in a different way. And therefore, for the time being, for example, MetaMask cannot be used on StarkNet.
I think it will in the future, but for the time being, it cannot be used on StarkNet. So the two main, so far the two wallets available on StarkNet are ArgentX by Argent on one hand and Bravos on the other one. Argent was the first wallet solution to be implemented on StarkNet, so in Q4 at the end of 2021. It has been downloaded by the time of speaking over 1 million times, and it also has different functionalities such as on-chain DApp rating inside the wallet. So basically, inside the wallet, you can be redirected to DAppland, which is the dashboard by ArgentX, and there you can sign you can be redirected to the DApp, and you can use the DApp, and you can also rate the DApp, whether you like it or not, by signing a transaction on StarkNet. And also, they just announced, like last week, they announced the web wallet, which is a feature that allows you to create an ArgentX account without having to deal with the seed phrase, and you don't have to store it, to store the seed phrase, or just you have no worries in not losing it, because you basically create an account with just your email and password, and basically in a very Web2-like way. And this is going to change the game, because obviously it is something that will be very suitable for non-crypto native people. And therefore, yeah, I'm very excited about such features. And they also working on session keys. They're basically, it allows you to give permission to the wallet to sign a certain type of transactions without having to sign those transactions. So obviously, for example, gaming transactions, and this will improve the experience of the users. On the other hand, another very good StarkNet wallet is Bravo, which is also been downloaded, I think, over 500,000 times, and a very good and patient team behind Bravos. And they launched their very StarkNet native team, because we need to say that also ArgentX is a product of Argent, which is also a company that has an Ethereum layer 1 very successful wallet, mobile wallet, and they also on their mobile version, they also support zk Sync. On the other hand, Bravos is a StarkNet native, so it launched on StarkNet, and so far it is only usable on StarkNet. And it was launched in Q2 of 2022, and it was also the first StarkNet wallet to deploy a mobile version, and so far it is the only mobile version, StarkNet wallet mobile version. And one of the characteristics of Bravos is its security parameter, where they enable multi-factor authentications. So basically, you will be able to authenticate transaction through your biometrics, your mobile phone, and you will also be able to create a multi-owned account, okay, which will be secured by by the pyramid security, the security pyramid installed in each wallet that will be managing this multi-owned account. And regarding the multi-owned account, it was announced in the StarkNet CC conference last month. And yeah, so I mean, both wallets that I've been experiencing as a content creator. Also, I've been dealing with both of them, and I know both teams very well. And it is also nice to see that such a competition between wallets is thriving, is helping a lot StarkNet overall, because they're shipping an innovative product after the other,
and they're making a lot of breakthroughs in their job and in their wallets. So they leverage a lot, both teams, both Argentex and the Bravos wallet use enabled native account abstractions, and these features that I said, the web wallet on one end and the security pyramid on the other are made possible thanks to account abstraction, and we'll be speaking about that in the next slide. はい。では、スタークネットのウォレットについて少しご紹介させていただきます。で、今回は大きく分けて、2つのご紹介になります。で、もともとのベースになる情報として、スタークネットは、ノン EVM コンパティバルなので、EVM 非対応というふうになっているので、イーサリアムとは別のウォレットが必要というふうになっています。なので、今後もしかしたら可能性はあるんですけども、現在時点では皆さんがよくご存知なメタワスクは、スタークネットでは使えないというふうになっています。で、スタークネットのウォレットは今大きく分けて2つ、ございます。で、まず最初にアージェント X、左側のものですね。これなんですけども、これが、スタークネットで、ローンチされた第1個目のウォレットになっています。これ2021年頃に、作られたものになってまして、もう本当に、60万件以上のダウンロードというふうに書いてありますけども、本当にたくさんの方が、使われています。で、これの、面白いところとしては、アプリケーション、DApps と、トランザクションした後に、その DApps の評価を、オンチェーン上でできるというふうになっていますので、その DApps 自身の、評価もユーザーの方に、してもらえるというふうになっています。で、先週このウェブ版のウォレットが、正式に発表されたんですけども、機能として、新しい機能として、シードフレーズが必要ないというふうな、機能が出てきました。で、これは E メールとパスワードを設定していただくことによって、本当 Web2 の今私たちが日常でやっているようなアカウント作成をすることによって、ウォレットが作れることになってますので、クリプトネイティブ、Web3 これから入ってくるよっていう新しい人たちにとって、とても優しい、状況になっているかなと思います。あともう一つの機能としては、フェイシャルキーということになってますので、一部の、すべてのトランザクションではないんですけども、一部の、トランザクションを、署名なしで、トランザクションを、アプローブするというか、実行することができます。なので、これは例えば何に使うかっていうと、ゲーム内のトランザクションですね。いちいちサインしてはめんどくさいと思いますので、そういった簡単なものであれば、承諾なしに、アプローバルしてどんどん、ゲームがサクサク遊べるような機能も備えているそうです。で、もう一つのウォレットが、ブラボスっていうものになっているんですけども、これの、大きな重要時点としては、これはスタークネットネイティブチーム、スタークネットの、デベロッパーによって作られた、2020年の第2四半期に作られたものになっています。で、なんでこのネイティブチームが大事かっていうところが、一番最初にローンチされた先ほどのアージェント X は、もともと、EVM、イーサリアムチェーンでウォレットを作ってた方々が今回のスタークネットにも対応できるようにというふうに進出して入ってきたものなんですけども、今回のブラーボスは、スタークネットのコミュニティから立ち上がってきたものとなってますので、とても、誇らしく思っています。で、これセキュリティパーミットというところがあるんですけども、こういう技術があって、例えばバイオメトリクス、例えば指紋認証とか、交際だったりとか顔認証というところの、認識をしてくれたりとか、あとは、同じウォレットの中にも別々のアカウントを作れるようなセキュリティピラミッドの形式をピラミッド形式ですね、を使っての、ウォレット作成とかもできるように、なっているそうです。で、彼自身ですね、ニュースターさんも、コンテンツクリエイターとして、2つの、ウォレットを使ってますし、2つのチームともたくさん会っていて、ここで素晴らしいなと彼が思っておっしゃっていたところは、この2つ競合のウォレットなんですけども、この2つがとても強いことによって、お互いが切磋琢磨、負けないようにすることによって、本当にたくさんの新しい技術が生まれてきています。ですので、こうすることによって、スタークネット自体のエコシステムもどんどん盛り上がっているのかなというふうに思っています。So let's spend some words on account abstraction. And account abstraction and data abstraction in computer science is the practice of information hiding, of hiding information. And account abstraction, also known as AA, is the UX and security invention needed for self-custodial crypto wallets
to scale to the masses on StarkNet using the L2 scalability solutions over Ethereum L1. And thanks to account abstraction, smart contract wallets such as Bravos and Argentex are able to program their smart contracts and their features in a very custom way. And thanks to this computational power and resources that also StarkNet offer as an L2, smart wallets on StarkNet can perform a lot of UX improvements that would be impossible to do on the layer 1. And such examples were the Argent web wallets and the security pyramid by Bravos. はい。では、先ほど言っていたアカウントアブストラクション、略して AA、日本語で言うとデータの抽象化というところの、お話を少しさせていただきます。めちゃくちゃ簡単に言うと、こちらコンピューターサイエンスでいう情報を隠すという行為に当たります。で、これをどうするかというと、例えばセルフカストディ型の暗号資産ウォレット、これ L1 上に、作るというふうになるととても、難しいんですけども、この、AA データ抽象化をすることによって、L2 のネットワークで、作ることができるんですね。で、こうすることによって、すごく簡単に言うと UX、ユーザーエクスペリエンスが、とても簡単なもの、ユーザーに優しいものができる。かつ、とてもセキュリティが、高いものができるというふうになっています。はい。で、先ほど紹介したブラボスとかアージェント X が、とてもいいものを作っているというふうに、お伝えしたんですけども、今回のデータ抽象化をすることによって、結構それぞれがこだわった、スマートコントラクトとかプログラミングが、実現することができるんですね。こうすることによって、先ほどのスライドで申し上げたように、本当にたくさんの新しい技術が生まれて、今まで、レイヤー1、イーサリアムとか、コンテンツ L1 ではできなかった多くの、UI、UX の改善を行うことができるというふうにされています。We now can speak about DeFi on StarkNet, but before doing that, I would like to say a short disclaimer that obviously everything that you heard so far and everything that you will be hearing about in the next slides is not financial advice, and it is only educational content, and it has to be taken like that. Having said that, let's explore some of the projects that are being built on StarkNet related to DeFi, decentralized finance. So in the automated market makers section, we have MySwap, which is powered by the same team of, which is built by the same team of Bravos, the MySwap AMM. Then we have 10K Swap, Seed Swap, and Jedi Swap. Jedi Swap and MySwap are the most used AMMs on StarkNet so far. They're like they're taking over each other in the ranking, like every few days. And something that I would like to highlight about Jedi Swap, it is that it has a very permissionless contributors structure, where basically, they're like, obviously they can't be considered a DAO yet because they don't have their own token to govern themselves. But I can tell you, because I contributed to Jedi Swap before starting my creating content about StarkNet. I began my StarkNet journey with them. I forgot to mention that earlier. And basically, they have a permissionless structure where they organize themselves in guilds, and they don't have, they're decentralized. So their core contributors team comes from all over the world, and they're like leveraging this concept of permissionless working, And having said that, I suggested to play with all these AMMs to experience how swapping looks like on StarkNet. Then we have, DeFi platforms, StarkNet native DeFi platforms, where we have ZK Land and Nurstar, which are
lending protocols, and also Nurstar has got its own swapping feature, and it is a DeFi platform. But in this case, both platforms offer decentralized lending and borrowing. Then we have Avenue and Fibrous, which are two AMMs aggregators that use the liquidity from those AMMs I talked about, and they try their best to offer to their users the best trading routes, the best and cheapest trading routes. Then we have Hashtag, which is a protocol which is on testnet so far, which is experimenting with under-collateralized lending. Then we have Carmine Finance, which is an options trading platform, which is running on mainnet for a couple of months already. Then we have ZKX, which is a derivatives trading, decentralized derivatives trading exchange, which will be launched on mainnet soon. And there's Yaji, which is a yield aggregator. Then we can also mention that some of the blue chips from let's say the Ethereum DeFi, and these are two very big players from DeFi season, DeFi summer, and they're the most important, let's say, DeFi players so far. They are like Aave and Maker, and both of them are working towards offering their services, their lending and borrowing services on StarkNet. So some dedicated teams of these protocols are working about StarkNet's implementations, and this is very positive because it means it will also bring a lot of expertise about DeFi and also about a lot of liquidity and users to StarkNet. はい。では、DeFi について、少しスタークネットの DeFi についてお話しさせていただきます。まず最初に、自動マーケットメーカー、AMM と呼ばれるもの、こちらの4つ代表的なもの、少しご紹介させていただきたいんですけども、この一番上のマイスワップさんっていうのは、先ほどのウォレットのブラボスのチームが作っているそうです。で、ジェダイスワップとシダスワップさんは、結構この中でもユーザー数が本当にたくさん多くて、日々お互いに切磋琢磨して、どっちがユーザー数が多いのかっていうのを競っているそうです。で、特にジェダイスワップは実は、ニュースターさん、このコンテンツクリエイターになる前に、ジェダイスワップさんと少しお仕事されてたみたいで、こちらの、皆さんとても面白い、パーミッションレスなストラクチャー、組織形態をとっているそうで、実際には DAO までにはなっていないんですけれども、ギルドというふうな形を取ることによって、お互いにこう仕事を少しずつやり合って、それによってお互いに報酬を持って、お互いに少しずつ進めていくみたいな形をとっているので、とても面白いプロジェクトになっています。で、右側の DeFi のプラットフォームというところになっているんですけども、結構たくさんあるんですが、例えば ZK レンドさん、ノストラさんとかっていうのは、レンディングと、スワッピングっていうところがあったりとか、例えば真ん中の、ハッシュタグさんとかに関しては、プロトコルの、プロジェクトなんですけども、こちらの方は、まだ現在テストネット中ですが、コラテラル前の、レンディングをされたりとか、もう本当にたくさんの、プロジェクト、DeFi のプラットフォームもありますと。で、ブルーチップ、左下のブルーチップって書いてあるところなんですけども、本当に、皆さんがよくご存知なアーベでしたりとか、マーケットメーカーが今回スタークネットに進出しよう、スタークネットを使って、プロジェクトを進めていこうというふうに発表しています。で、これが何かすごいかっていうと、このブルーチップと言われている通り、このアーベさん、マーケットメーカーさんっていうのは、とてもたくさんの、DeFi の知識を持っているので、彼らがスタークネットに入ってくることによって、このスタークネット自身の、DeFi の知識も深まって、経験もどんどん深まっていくというふうに考えています。また、彼らはたくさんのユーザーを持っていますので、彼らがスタークネットに入ることによって、本当にたくさんのユーザーが入ってくるというところ、そして流動性、リクイディティも彼らによって、このスタークネット上のリクイディティもどんどん上がってくるんじゃないかというふうに考えているので、こういった大手の進出も、歓迎しています。Very good.
Right now, we'll be speaking about the NFTs seen on StarkNet, so non-fungible tokens. And well, first of all, I must admit that here I need to make a specification that these marketplaces, now, first of all, we'll be speaking a bit of marketplaces being available on StarkNet, but I forgot to update here in this field the fact that Mint Square and Aspect, unfortunately, they discontinued their activities recently. And there are two alternatives that have been deployed on StarkNet, on the StarkNet mainnet. One is Flex and a marketplace and an NFT marketplace. And then there is Unframed, which is an NFT marketplace designed by Argent, which was announced during StarkNet CC. And in both Flex and Unframed, you can trade, buy, sell, and create NFTs on StarkNet. And right now, we'll be speaking about some popular NFT collections on StarkNet, such as DAX Everywhere, which is a collection of DAX that are built with Brick, the Brick NFT engine, which is I put it in the infrastructure field, and basically Brick allows you to create your kind of on-chain Lego, the construction game. You can create your NFTs using these small bricks. And a very talented designer designed these DAX Everywhere collections, which is very popular on StarkNet. And these are small DAX made of bricks, which look like very famous characters and historic people, celebrities. There's a Vitalik one, like the inventor of Ethereum, and many others. And there's a lot, it has a very vibrant community. And you should give a look at the DAX Everywhere Twitter page and their collections. Then there is Early Starkers, that they are a collection of stars, that testifies the fact that you were an early adopter of the StarkNet scaling solution. Then we have other collections such as Star Guardians and Star Pilled. And we also have Everhigh, which is a NFT project developed by Screenshots Lab, which is also the team behind the Arc project infrastructure for NFT, that I'll be speaking about that shortly. And Everhigh, however, is an NFT project which has been launched on Ethereum, on the Ethereum L1, which is also very, very famous, and it has a big community. And they are designed, I suppose, by a Japanese manga illustrator, and they want to create their own manga series out of it, their own anime series out of it. So maybe, Japanese listeners will be interested about that. And then, switching a bit towards the infrastructure, NFT infrastructure part, there's Brick that we spoke about, and one of the first projects to be deployed on StarkNet. And as I said, they also besides enabling people to create their own creations with bricks, they also launched their own collections. The first one was made of brick boxes, was called brick boxes. And there were basically these boxes that you can see. They look like the Lego boxes, right? And basically, once you bought it, you could just sign a transaction, and you would see a video where the package would be open and all the Lego pieces would fall down, and then you could build your construction displayed here on the box, following an instruction booklet, while doing this on the Brick platform. And it was very nice. It is a very nice experience. And then we have
we have Starksheet, which is basically a kind of Excel of spreadsheet where each cell of the spreadsheet is a NFT. So you can create like an Excel-like form, and each cell would represent, for example, NFT. Okay, and you could launch your own NFT collections through Starksheet, where you will show, an Excel-like sheet, and you would buy, an NFT by, let's say, buying a cell from the sheet itself. Then we have StarkNet ID and StarkNet Social. There are like some social, let's say, platforms. StarkNet ID is the naming service of StarkNet, the first one to be deployed on StarkNet. And you can buy your .stark and .stark domain, and you can also buy, obviously, subdomains. And it is very, very famous, and their team is very active in also doing different quests to raise awareness about StarkNet. Then we also have StarkNet Social, which also have their own domains names, but they also they're also trying to create a kind of social page, social network using StarkNet. Then we'll mention the ARC project, which is a NFT bridge, which is going to be used in order to bridge NFTs from the Ethereum L1 into StarkNet. And as I said, it is being built by Screenshots Lab, which is the same team behind the Everhigh NFT project, which is going to be, I suppose, one of the first NFT collections to be deployed on StarkNet from the Ethereum L1 using the ARC project, which also partnered teamed up with the Unframed NFT marketplace to interact with recent bridged NFTs from the L1. Then I'd like to mention Carbonable, which is a ReFi project. ReFi stands for regenerating finance and regenerative finance. And basically they are exploring the carbon offset credit system, where basically they create some NFTs, and these NFTs represents carbon sinks. Carbon sinks are places all over the world where basically they are taken care of from associations, and they take, for example, a place where there aren't many trees, and they populate it with a lot of trees, and they make a forest out of it. And this helps tackling the climate change, the global warming. And these kind of initiatives have access to credit systems, right? So they want to represent these things through NFTs. If you go to their platform, Carbonable, you can already see some carbon sinks that are active, and you can already you can buy some NFT that represent a part of ownership of these carbon sinks. Okay, and this is a small overview about the NFT ecosystem. Obviously, NFTs are a very also sensitive field, because you need to be careful, because obviously it is an easy field where also scammers and money grabbers can infiltrate by just selling you an NFT that there's no utility, no community behind it. So be careful. But yeah, I hope you enjoyed this presentation on NFT. ありがとうございます。たくさんお話ししていただいた NFT のところになっています。で、ちょっとお話を始める前に、ちょっとこちら、申し訳ないんですけども、資料がちょっと古いものになってまして、ミントスクエアさんとアスペクトさんっていうのが、もうちょっと、活動されていないみたいなんですね。なんで、もうすでになくなってしまったプロジェクトなんですけども、その代わりに、もう2つ、フレックスさんとアームフレームっていうアージェントさん、先ほどあったアージェントチームが作ってる、マーケットプレイスも
出てきてますので、本当にたくさんの NFT のマーケットプレイス盛り上がってきています。で、この下にある Ducks Everywhere っていう、アヒルがいっぱいどこにでもいるって日本語に直訳すると意味がなるんですけども、これはブリックという右側にあるこの NFT のインフラですね。を使って、作られたプロジェクトになっています。で、これとても、優秀なデザイナーさんが、このブリック、これ何かっていうと、ビットガンみたいなもので、この箱、立体的な箱を使って、物をデザインをしていくっていうものなんですけども、このブリックっていうインフラを使って、作られた NFT のプロジェクトになっています。で、このデザイナーさんによって、本当有名人だったりとか、キャラクター、有名な、アニメのキャラクター、ないしはビタリックバージョンとかもあるみたいで、結構面白く立体的な、ヒルちゃんたちが、いる NFT プロジェクトになっています。こちら、たくさんのコミュニティも盛り上がっていて、とても人気なプロジェクトですので、もし NFT 興味ある方は、こちら見ていただくのが面白いかなというふうに思います。はい。で、他にもたくさんあるんですけども、エヴァアイトっていうプロジェクトもあったりとかして、こういったものは、例えば漫画のシリーズになったりとかもするプロジェクトというふうにたくさんのものが出てきてますので、本当にスタークネットの NFT 市場、盛り上がっているものがたくさんあります。はい。で、この、真ん中にあるアーリースターク、スターカーさんっていうところは、この NFT を発行して、これ買えるんですけども、スタークネットの、初期メンバーですよという、本当に初期の方から NFT を応援してくれている人ですよ、みたいな証明書を出したりとか、本当にたくさんのユースケースがあるそうです。で、右側のインフラっていうところ、ブリックさん先ほど少しご紹介したんですけども、これ実は、スタークネットでデプロイされた、うちの本当に初期の、OG、OB の、プロジェクトというふうになっています。なので、こちら、スタークネット上で自分の好きな、ものが作られる、想像できるというようなプロジェクト、サービスになっているそうです。で、こちら買うと、このすぐ下にある箱みたいに風に、のが買えるんですけども、これを買ってトランザクションを起こすと、箱が開いて自分のパーツがいっぱい出てきて、説明書も出てくるそうなんですね。で、その説明書を自分で、こう進んで、レゴみたいに自分で組み立てるという体験もできる、インタラクティブな、インフラの、システムになっているそうです。で、こちらの、スタークシート、右側のこれですね、スタークシートさんっていうのは、要は、スタークネット上にあるエクセルみたいなものになってるんですけども、セル一つ一つが NFT になってますので、これを、販売する、ないしは買うことによって、セル一個一個の情報を買ったり売買したりすることができるっていう面白いプロジェクトになっています。で、その下のスタークネット ID、スタークネットソーシャルっていうものは、ソーシャル系のものなんですけども、ネームサービスのドメインでしたりとか、あとはソーシャルページ、SNS みたいなもののプロジェクトもたくさん出てきます。で、この下の The Arc Project、The Arc Project っていうものに関しては、NFT のブリッジングをやっているプロジェクトになってますので、イーサリアムで発行された NFT を、スタークネットにこうブリッジしてくれるようなサービスなど、もう本当にたくさんのものがあります。で、最後に少しご紹介したいのが、一番下にあるカーボンネイドというものになっているんですけども、これ、ジェネラティブファイナンスという分野のインフラになっているんですね。とても簡単に言ってしまうと、カーボンオフセットのプロジェクトになってまして、例えば、こう二酸化炭素をよく減らしていこうみたいな活動につながるものになっています。なので、ここで発行されている NFT を買うことによって、皆さんのその投資というか、その、買われたものが二酸化炭素を購入するということになっているので、こういった、地球温暖化防止にもつながるようなプロジェクトになっているインフラになっています。で、こういった本当にたくさんの、NFT があるんですけども、さっきの DeFi も同様で、本当にたくさんの、スキャムだったりとか、あるようでないような、コミュニティがいないのにあるような嘘をついて、NFT だけを売って逃げていくようなプロジェクト、たくさんありますので、こういった、NFT の世界を、楽しまれる方、DeFi を楽しまれる方、よくよく注意して、ご参加いただければと思いますので、そこだけご注意いただければと思います。All right. It's now time to speak about on-chain gaming on StarkNet. Obviously, seeing that we are a bit late, I guess, but obviously I'll try to be as brief as possible. And account abstraction, as we were saying, also enables a lot of on-chain gaming. It enables on-chain gaming. So you are able to also to leverage the Cairo programming language a lot in gaming, in developing gaming.
games on StarkNet, and it is something that is attracting a lot of users and developers in the StarkNet ecosystem. I would mention that one of the most important gaming infrastructure being built on StarkNet is Dojo, which is a tool chain for gaming, and it really helps you building games from scratch using this tool chain, and it makes easier and faster for developers to deploy their on-chain game, their game on StarkNet. Then there's also Cartridge, which is also part of the projects that founded the Dojo toolchain together with Brick and Loot Realms. And they're like a kind of console for the games that are going to be deployed, that are being active and are going to be deployed on StarkNet. Other teams are Influence, a space war game, Loot Realms, a metaverse game where you also leverage the concept of loots. I don't know if some of you is familiar with that. So you basically have to create you're like in a map, and there are different games that are going to be deployed on the Loot Realms metaverse. And then we have some games that were like started as an experimentation on StarkNet, like Go L2, No Game. They are StarkNet versions of existing games. Then we also have Friendslands, a kind of land game, The Nymph, Cafe Cosmos, where you can build your cafe empire in a galaxy. It's a tycoon game. Curse of Mira, developed by Lambda class. And also there are two very interesting gamified utility dApps. One is Focus Tree, that it is a concentration hub, where basically it helps you fighting your social media addiction. And by not using your phone, you will be getting points and NFTs, something I don't remember very well, but you will getting like points that will allow you to build your on-chain garden, where you will be able to plant trees. So, and the more you follow this app that tells you to take breaks from phone, the more plants you will be able to plant in your garden, and the more beautiful your garden will look like. Then we also have Monkey Mind, which is a meditation app being built on StarkNet, where you will be able to get in-depth points by following meditations. And yeah, I think they are two very interesting use cases. And this was a very fast overview about on-chain gaming. It's like developing its own universe on StarkNet, so I just invite you to dive deeper on that on your own. はい。では、時間もちょっと短くなってきたんですけども、最後に、スタークネット上のゲーミングについて少しお話しさせていただきます。で、冒頭に、プレゼンテーションの真ん中ぐらいに、お伝えしたアカウントアブストラクション、データ抽象をすることによって、本当にゲームの、UX、ユーザーエクスペリエンスが向上しているというふうに、お伝えさせていただきました。なので、本当にたくさんのデベロッパーの方、プレイヤーの方が、スタークネット上に作ったり、スタークネット上のゲームをプレイしてくれるという現象が本当にたくさん起こっています。で、ここで少しご紹介したいのが、道場っていうもの、ツールチェーンっていうふうに呼んでるんですけども、本当に、デベロッパーの方が簡単に、スタークネット上にゲームを作れるようなプログラムというかツールを作っている方でしたりとか、たくさんの、ツールも出てきてますので、皆さんもぜひよかったらご確認してみてください。で、ここに記載してあるもの、カフェコスモスとか、本当フレンズランズとか、たくさんのものがあるので、皆さんもぜひチェックしてみてください。で、最後なんですけども、ゲームファイルユーティリティ DAX って下に書いてあるものなんですが、2つ、
結構面白いユースケースがあったので、詳しくご紹介させていただきます。まず左のフォーカストリーというものは、ソーシャルメディアの、ソーシャルメディア中毒で、携帯スマホ触ってないと我慢できないっていうのを、予防してくれるというか、直してくれるようなサポートのゲームになっています。これは携帯を使わないことによって、DAPS 内、ゲーム内で使えるポイントが溜まって、NFT が溜まって、その NFT はどんどん自分のお庭に木だったり草だったりを植えてくれますので、携帯を触らなければ触らないほど素敵なお庭やリワードがいただけるみたいなポイント制のゲームになっていたり、右側のモンキーマインドっていうのは瞑想のアプリ、DAPS になってますので、瞑想、アプリ内の瞑想をすることで、アプリケーション内のポイントがもらえて、リワードがもらえるような新しい、ゲームも出てきますので、皆さんもよかったらぜひスタークネットのゲーム見てみてください。Very well. And yeah, we can spend some words about other interesting concepts and primitives that are being experimented on StarkNet. One of them is the Cairo written Kakarot ZK EVM. Then that we spoke about earlier. Then there is our Rust-powered StarkNet sequencer. I made a mistake here. It's a StarkNet sequencer. And then we have also the Beerus StarkNet client. You must have noticed that the StarkNet community is very patient about manga, anime. So yeah, some some infrastructure like Kakarot, Madara, Beerus are named after famous anime. And then we also have a lot of innovation in the AI field, where there is Giza, which is an AI, a ZK, let's say it's a machine learning framework where models are being developed using ZK tech, using ZK Starks. And then there are also semi-fungible NFTs NFTs that that can be updated or they can change over time. And then we also have a big scene behind storage proofs. A lot of people talking about that, which enables interoperability. And then we also have session keys that we spoke about, and fractal scaling, where basically you will have the opportunities, also thanks to the Madara StarkNet sequencer, to have up chains that are going to be verified on top of StarkNet, and then StarkNet will verify on top of Ethereum. And this allows dApps to deploy their own upchain on StarkNet and to customize some aspects of their dApps. And this is pretty much so. Yeah. Do you want to continue? Sorry. Okay. はい。では、少し、本当に、スピードをスルーしてしまうんですけども、本当に、他にもスタークネットではたくさんの面白いことが、出てきています。で、カイロで書かれたカカロットというふうにあるんですけども、これは、プログラミングの、もう一個の仕組みだったりするんですけども、本当にたくさんの、仕組みだったりとか、たくさんの概念がありますので、こちらもよかったら、ぜひ皆さん、ドキュメントを読んでいただければいいかなというふうに思います。で、こちらのカイロとかマンダラとか、たくさんの、名前があると思うんですけど、実はスタークネットの、コミュニティは漫画、アニメが大好きだそうなので、多くのキーワードが、日本人には馴染みの深いアニメの、言葉になっているというふうに付け足しがありました。で、また、スタークネットではたくさんの、ものが、更新されていって、今特に話題になっているのが、機械学習、AI ベースの機械学習、ギザだったりオリオンっていうものがあるんですけども、例えば、ギザで言うと、GK ベースのマシンラーニングのフレームワークだったりとか、そういうものもたくさん、できてきています。で、その他にもセミファンジブル NFT、NFT なんだけども情報が随時更新されたりとか、編集ができるもの、ないしはストレージ証明など、たくさんのことが、起きていますので、こちらもよかったら皆さんぜひご確認してみてください。
All right. We're coming to the end of this presentation. I hope you enjoyed it. And I would like to give you some advice and suggestions on how to keep up with this fast-growing ecosystem and on how to find out more about StarkNet. One of them is obviously following the StarkNet and the Starkware official Twitter accounts and verify always the big news, such as a potential token launch in these accounts. And be aware, because there are a lot of impersonating accounts of these official accounts. And then obviously, if you'd like, watch the full StarkNet for Everybody onboarding course. And you will find on the Nurstar YouTube channel. And then follow us, on the Nurstar Twitter account for daily recaps, regular Twitter spaces, and a lot of educational contents about StarkNet. Go ahead. Yeah, sorry, I was looking at the wrong slides, and I can also add some resources for devs, like the Cairo book, which is a book that helps you learning about the Cairo programming language, very well structured. Then we also have the StarkNet Cairo 101 tutorials. And you can also contribute to open source projects on StarkNet through Only Dust, which is a contribution platform for devs on building on StarkNet, where basically if you contribute to these to some of these open source projects, you would be rewarded, because each project has a kind of budget in the platform, and based on the work that you will be carrying out, you will be rewarded with some bounties, let's say. はい。ありがとうございます。デベロッパー向けの資料っていう風な話になるんですけども、ここにあるカイロブックというものがありますので、結構カイロの、GitHub にたくさんのカイロについての、やり方でしたりとか、情報も載っていたりとか、あとはスタークネットカイロ101っていうものもありますので、こういった資料も読んでいただくのがいいかなと思います。で、それができて少しカイロ、いじってみようかなというふうに思われた方は、このオープンソースの、プロジェクトに実際皆さんが貢献することができるんですね。なので、こちらにアクセスしていただいて、自分が気になるプロジェクトにタスクベースでこういうふうにやりましたというふうに作業することによって、皆さんの貢献に対してのリワードも、来て、練習がてら少しリワードがもらえるという仕組みもありますので、よかったらこちらも皆さん少し頑張って、調べてみてください。And I'll just continue on this one since you talked about it. Exactly. Amazing. はい。では、少し英語ではもうすでにお話しされていたんですけども、スタークネットの成長をこれからもフォローしてほしいということですので、もちろんスタークネットとスタークウェアの公式のツイッターアカウントをぜひフォローしてみてください。でこちら、トークンのローンチでしたりとか、大きなニュース、正式なアカウントですので、こちらからの、情報を正しくキャッチしてください。で、こちらのスタークネット、スタークウェア LTD っていうアカウントを真似して、店のアカウントも少し出回っているようですので、皆さん十分お気をつけください。また、ニュースターさんの YouTube チャンネルでの、スタークネット for Everybody っていう、冒頭にあった、自己紹介の時にあった、コンテンツもありますので、そちらもぜひチェックしてみてください。で、ニュースターさんも定期的に、要約とかコンテンツ、たくさんローンチしてますので、スタークネット少し気になるよっていう方は、ウィークリーでしたりとか、月次に、発表があるものありと思いますので、ぜひそちらの方もご確認ください。So Amazing. Thank you so much. So, yeah, that's great. Thank you. ありがとうございます。Thank you so much. ありがとうございます。そしたら、ちょっとお時間もあるんですけども、I know we're a little bit tight on time, but I just wanted to ask a couple of questions. So I'm gonna let Junya さん、加藤さん ask that question. じゃあちょっと時間もあれですけど、加藤さんぜひご質問あればお願いします。はい、そうですね。ここから私の方で質問を担当させていただきます。時間が短いので簡潔にですね、いきます。Now I will ask only two questions, since it's a little late, so I'll try to be brief. ゆうたさん、質問と回答の通訳をよろしくお願いします。はい。まず一つ目が、スタークネットの優位性、強みというところなんですけれども、先ほど他のロールアップと比べた場合の強みっていうのは、
プレゼンテーションの中で言われてたので、一つですね、今、GK ロールアップって、GK スナークスっていう種類と、GK スタークを使っている種類があって、で、スタークネットは GK スタークを使っているというような感じです。で、スタークネットが、他の GK スナークスを使っているロールアップと比べた場合のメリットとは何でしょうか？So we have a question about in comparison with other Zk rollups. And I know in the presentation you mentioned about how fast and cheap your technology StarkNet is. But in terms of when compared with ZK Snark, which is another rollups that other projects and other technology use. So compared to ZK Snark, what are the benefits of using ZK Stark, which is StarkNet's technology? Absolutely. Well, first of all, I would like to explain what SNARKs stands for, which is Starks is the short for Scalable Transparent Arguments of Knowledge. Meanwhile, SNARKs means Succinct Non-Interactive Arguments of Knowledge. Well, they are both a cryptographic system used to, to offer privacy and scalability. In this case, we're talking about scalability. They're very similar, but they also differ in terms of security, in some security details, in security assumptions, they're called. And also they have different trusted setup requirements, and ZK Starks are quantum resistant, meanwhile ZK Snarks are not. So this is also one of the first pro points for the ZK Starks solution. And ZK Snarks have been adopted more in the past, because it's, let's say, the first tech, ZK tech that came out and was supported by Zcash, which is also a project where the founder of one of the co-founders of Starkware, and the inventor of ZK Starks was one of the founders. And ZK Snarks support a smaller proof size. Okay, what does it mean? A smaller proof size mean that when you send this proof to the L1, obviously this takes less space in the Ethereum L1 block. So it is easier to handle and to insert in the block, right? Meanwhile, ZK Starks, for the time being, obviously offer quantum resistance, as we said, but and also do not require a trusted setup, which is a point more in the decentralization aspect. And it also gains support from from different players, and also I'll be speaking later about the fact that ZK Starks are also used combined with ZK Snarks. And anyway, ZK Starks, even though they have a larger proof size, obviously they have a lot of advantages, as we were saying, and there's a lot of work. It is obviously an evolving technology, right? So they're trying to mitigate these problems related also to the bigger size of the proof. Okay, so these are the main differences explained in a simple way. And well, we could also mention that, for example, we know that ZK Sync, for example, uses ZK Snarks, and but we also seeing a lot of scaling solutions that are experimenting with ZK Starks. For example, the ZK Polygon, the Polygon ZK EVM is using let me get some data here. Is using their Starks, a ZK Starks proof, okay, to collect the transactions, and then this ZK Starks proof is used to generate a snark proof. So that is like they compress the data of a ZK Starks
which is able to get more transactions, and then they turn it into a ZK snark and send it to Ethereum. Obviously, I can't explain it better, but it is something like that, right? So a lot of players are understanding the potential of ZK Starks, and it is also possible that solutions like optimistic rollups will be using ZK Starks in the future. So it will be very interesting. It is like well confirmed, or not well confirmed, but like recognized more or less that ZK Starks in the long run is going to be the better ZK solutions. So let's see. ありがとうございます。なるほど。ちょっと難しかったので、加藤さん、僕があれば、補足もお願いします。はい、頑張ります。はい。スナークとスターク、大きく分けて今2つ話に上がってたと思うんですけども、そもそも2つとも、すごく似てるんだけど、若干違う、クリプトグラフィックのシステム、暗号化のシステムになってますと。両方ともプライバシーとスケーラビリティを改善するということに関しては、とても似てるんですけれども、厳密に言うとセキュリティの、細かいところでは、少しずつ違っています。なので、セットアップだったりとか、そのセキュリティの細かい条件が変わってくるんですけども、大きく見ると少し似ているというふうになっています。その中で、ZK スタークに関しては、クォンタムレジスタンス、直訳で言うと、クォンタム分子、抵抗っていうのかな？量子体制。量子体制。ありがとうございます。量子体制っていうふうになっています。はい。で、そもそも、ZK スナークを使っているプロジェクトがたくさんあるというふうな認識、たくさんの方がされていると思うんですけど、これは、ZKテクノロジーに、の一番最初の技術として出てきたので、本当にたくさんの人が使い始めているんですけども、実際に、これが、新しく、改善されて出てきているのが ZK スタークという私たちが、使っているバージョンの方になっています。で、このクォンタムレジスタンスという技術を使うことによって、よりたくさんの情報をギュッと、ロールアップすることで、速度が速くて、より一つのブロックに対しての、大きなスペースを取らずに、コンプレス、収縮している状態になっているので、たくさんの情報を一気に、まとめられるという特徴が大きくなっています。かつ、ZK スナークに対してのその課題となっていた部分を今回の新しい、より新しく改善されて出てきている、ZK スタークの方で改善しているというふうになっているので、すごく長い話を短くしちゃうんですけども、たくさんのプロジェクトがより、可能性を見ているというか、これから新しく変化できるような技術というふうにされているので、たくさんのプロジェクトが使っているというふうになっています。で、一個、例えで挙げてくれてたのが、ZK ポリゴンの EVM の使い方としては、ZK スタークを使って情報をまとめて、収縮していて、で、その後、ZK スナークを使って、イーサリアムに情報、レイヤー1に情報を送っているというふうな使い方をしている、プロジェクトもあるそうです。受け出しがあればぜひ。ありがとうございます。GK スタックスの方は、プルーフのサイズが小さい。で、イーサリアムっていうのは、ブロックのスペースが限られているので、プルーフを、小さく書き込めることがメリットあると。で、あとは、先ほど言ったセットアップっていうのはトラステッドセットアップっていうもので、GK スナックスの方だと、トラステッドセットアップっていう、セキュリティ的に、懸念とされるような、セットアップがあるんですけれども、GK スタックスだと、それがないよというところになりますね。はい。ありがとうございます。じゃあもう一つは、簡単な質問になります。これからどのようなエコシステムをGK スタックスや、GK スタックスじゃないですね。スタークネットでは広げていきますかと。はい。So the next question is a little bit lighter and it is a little bit easier for me to translate. But so how is StarkNet expanding its community? And I guess especially for you, this is in your realm as a content creator, how are you going to expand the community for this StarkNet ecosystem? That's a very interesting question. And the next months will be very exciting because right now with the latest versions of StarkNet, we have a very performing product. And as I was saying, it will allow us to express our full potential, both as a technology, but also as a community. And StarkNet
is a very developers or for the time being, developers oriented community for the time being. So most of the people in the community are technical people, but this is slowly changing, and more people also like myself, are getting, are trying their best to help the StarkNet community grow. And also in the dApp scene, a lot of dApps are running a lot of quests in order to raise awareness and curiosity around StarkNet. And I find this pretty interesting. And obviously, in terms of like community and also growth, we're a bit behind compared to other solutions such as Optimism and Arbitrum. But I think we'll be able to also onboard both people from also these ecosystems and also non-crypto native people. I think the most potential, is also in attracting users that also are a bit wary about blockchain technology, and making them use also dApps that are not very, that are not about speculative use cases, and that would help them not to lose that money, in the first place. And then they would just educate themselves about the ecosystem and try also DeFi, on-chain gaming, this kind of stuff. And regarding myself, I will be trying my best, obviously, to keep on doing the formats that I do and improving them constantly. And I will also try my best to get in touch with local communities, which are like yours, which is something I really like. And I try onboarding as many people as possible. Let's see. I also have some ideas in mind, and I'll keep you posted about that. And overall, StarkNet has a great vibe, and I'm sure we'll be doing a great job in spreading the word. ありがとうございます。最後の質問で、ご回答いただいたのは、もう本当にこの数ヶ月でたくさんの大きなニュースがあって、本当に新しいバージョンにスタークネットになったばっかりです。なので、技術的にもコミュニティ的にも私たちのフルのポテンシャルが発揮できるんじゃないかというふうに、おっしゃってました。で、もちろんスタークネット、私たちのコミュニティはデベロッパー向けの、技術というか、そこに集中しているので、本当に、開発者が多いコミュニティにはなっているんですけれども、少しずつ、技術者だけではなくて、今回のニュアスターさんみたいなコンテンツクリエイターとか、様々な人が少しずつ入ってくることによって、今回の、エコシステムが、広がっているのかなというふうに思っています。で、また DApps たちも、自分たちの DApps をより多くの人に使ってもらおうということで、クエストやミッションを出すことによって、たくさんのユーザー、他のチェーンだったり、レイヤーから人を引っ張ってきて、お触りしていただくみたいな、状況を作っているのも、面白い動きの一つかなというふうに思っています。で、コミュニティのグロース、成長というところに関しても、本当に、たくさんのソリューションが出てきていますので、たくさんのデベロッパーの方、オンボードすることによって、革新的な技術やDApps作ってもらって、そこに、たくさんの人たちを、乗せていくという感じになるんですけれども、特にスタークネットに関しては、クリプトネイティブではない Web2 の人たちがとても使いやすい環境になっているなというふうに思ってますので、なるべくコストがかからずにトランザクションもすごく早いという環境ができていますので、Web3 初心者の方々にとってはとても入りやすい参入障壁の少ない環境になっているかなというふうに思いますので、そういうところもたくさん拾っていくというふうに私たちは信じています。そしてニュースターさん自身に関しては、今やっていることを継続的にやり続けて情報発信をして、たくさんの方に知ってもらって、で自分がやっていることを改善しようかなというふうに考えているそうです。そして、世界中のローカルなコミュニティ、特にニュースターさんは日本語の少しを勉強されてるって、少しおっしゃってたんですけども、そういった日本だったりとか地域の皆さんにも、たくさんの情報、交流だったりとか情報交換をして少しずつ、コミュニティを広げていって私も貢献したいなというふうに、おっしゃっていただきました。ありがとうございます。はい、Thank you。チャットボックスに一つ質問が来てますね。0x ジョージさんから、スタークネットに特化したハッカソンは今後開催されることはありますでしょうかという質問です。大事な質問です。はい。
So we have one question from the audience, and I think this is a very important one, so I wanted to ask. So from 0x Joji, thank you so much for asking a question. So this person is wondering if there's any hackathon in the roadmaps, especially for StarkNet. Yeah, I think there's going to be a StarkNet hackathon in the StarkNet Summit, which is being held at the end of the month in San Francisco. And there's going to be a StarkNet house. So I don't remember very well whether there will be a hackathon, but I think so. Anyway, just, I'm sure there will be a StarkNet hackathon, in Turkey during the DEF CON in November. And in the major, Ethereum-related events, there are usually, StarkNet-related hackathons. For example, last month during the HCC week and the StarkNet CC, events, after the StarkNet CC, there was the ETH Global Hackathon, and there was a StarkNet category. So I think we're gonna see more and more StarkNet categories during the ETH Global Hackathons. So maybe have a look, also check the next ETH Global Hackathons, and it could be very possible there will be a StarkNet category. And if there's not in the plans, maybe just ask for them or get in touch with StarkNet, with Starkware or with myself, and maybe I'll let you know if there will be something related to StarkNet. とてもいい質問ありがとうございますというふうにおっしゃっていただきました。実際に、今月末にサンフランシスコで開催されるスタークネットサミットというものがあるんですけれども、ちょっと定かではないんですが、多分そこでもあるんじゃないかなというふうにおっしゃっていただいています。ただそこはちょっと要確認なので、正確には言えないんですけれども、もちろん今後たくさんの、イベントに際してのハカソンが開催されることが予想されています。で、11月にトルコかなで、開催されるものがあるそうで、そこでの、イーサリアムの大きなイーサリアム系のイベントでハカソンがあれば、だいたいスタークネットの、カテゴリーとかも出てくることがとても多いので、そういうのをチェックしていただくのがいいかなというふうに思います。で、特にイーサリアムグローバルハカソン、イースグローバルの、ハカソンの部門だとスタークネット大体、出しているので、そういうところ情報を拾っていただければなというふうに思います。で、こういった情報もニュースターさん発信していただけるそうなので、フォローしていただいて、あとないしはオフィシャルのアカウントを、見ていただくと、より正確な情報、正確なタイミング、お分かりいただけるかなと思います。いい質問ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。これで全部。Thanks a lot, andありがとう。とても楽しかった。また会いましょう。はい、ありがとうございます。Thank you very much. では皆さんもご参加いただきありがとうございました。加藤さんもニュースターさんもありがとうございます。So thank you very much for joining us. Thank you, 加藤さん and Nurstar. It was an amazing session. It's been an amazing time. I had an amazing time. Thanks a lot for inviting me. I'll see you next time. Bye bye, guys. はい。 Take care. で次回会いましょう。Thank you very much. ありが Bye, とうござい Yuta. ま Bye, す。Julia. Bye. Bye. Bye, Julia. Bye, Yuta. Ciao, ciao.